Бу бырайыакка сыһыаран уонна оҕолор бэйэлэрэ даҕаны леганан араас роботы, оонньууру, биир үксүн массыыналары хомуйан таһаарыыны олус сэҥээрэллэр. Уһуйаан саҥа эдэр үлэһитэ Элеонора Ньургуновна кырачааннары бу дьарыкка уһуйан бырайыактарыгар холбуу туталлар. Оҕо сааспыттан леганы наһаа ымсыырар этим. Ону билигин манна тиийэн баран ынырык элбэх набор, ынырык элбэх возможность баар. Ону Оҕолор наһаа сөбүлүүллэр. Оҕолор сүрүн иитээччилэрэ Татьяна Спартаковна бу сонун бырайыакка кыттар түөрт оҕотун илдьэ, чох хайдах хостонорун көрдөрө Харбалаахтааҕы карьерга сылдьыбыттар. Баран иһэн хас чох тиэммит улахан массыына ааһарын ааҕыыттан саҕалаан, эдэр чинчийээччилэр үлэ сүрүн түһүмэҕин билсибиттэр, илэ харахтарынан көрөн сөхпүттэр, бэл инники идэлэрин быһаарыммыттар. Элбэх мас баарый? Сүбэ биир. Ото чоҕу көрдүк? Аха. Чох хайдах эбит дьүһүнэ? Хала. Биһи була ыарахан булуу диэн аһаппыт кинилэргэ бастаан кыралар диэммит өйдүүллэригэр быһаарарга чох арааһын боруодатын кэпсииргэһэ ону буллаҕына биһи бэйэбит сөхтүбүт ылыналлар эбит уонна оттон сэҥээрэллэр. Туох кыһалҕалаахтарый? Инна уу киирэр сайын онтон насоһунан ылыахтаахтар. Улааттахпына хрущаччык. Бу биэстээх дьон чинчийэр бастакы бырайыактарыгар сыл устата үлэлэһиэхтэрэ. Көрбүттэрин, сэҥээрбиттэрин тус дневниктэригэр уруһуйдаан иһэллэр. Сонун сырыы кэнниттэн оҕолор үгүс кэпсээннээх кэлбиттэр, чохтон тугу оҥороллорун кытта билбиттэр. Эмп, краска, Патриоттар сылаас биэрэллэр. Камазтар равны, уставаттар, уонна уонна чохтор улаханнар. Алмаз, то есть золото, эскаватор, Россия, Ладога, Күн, самосвал. Сулусчааннар салгыы былааннара баһаам. Жанна Бурмистрова, Вера Матвеева, Саха телевидениетэ, Таатта.